Buzdolabı patlar mı? Geçtiğimiz günlerde Aydın'da bir buzdolabı tıpkı bomba gibi patladı ve tabiri caizse mutfak kullanılamaz hale geldi. Peki bu nasıl oluyor? Arkadaşlar son zamanlarda üretilen buzdolaplarının hemen hemen hepsinde kalorisi yüksek olduğu için R600 kodlu yanıcı bir gaz kullanılıyor. Buzdolabınızın motor kısmında alev şeklinde bir ibare varsa sizin buzdolabınızda da bu gaz kullanılmış demektir. Fakat bu bir risk değil. Buzdolabınızda gaz kaçağı yoksa kesinlikle böyle bir durumla karşılaşmazsınız. Peki buzdolabı gaz kaçağını nasıl anlayacaksınız? Buzdolabınızın soğutmasında zayıflama varsa, gövde kısmı aşırı ısınıyorsa ve kapağı açtığınız zaman kötü koku geliyorsa buzdolabınızda gaz kaçağı olabilir. Bu tarz pratik videoların devamı için takip etmeyi unutma. Hoşça kal.